in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Hai, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Bang RK di channel kali ini. Saya akan review barang ya, unboxing sport cam yang saya beli dari online shop. Untuk online shopnya ada di deskripsi ya. Sebenarnya saya beli kamera ini karena kemarin sempat kejadian agak sedih juga waktu ke Curug Orok. Waktu mau berenang, sport cam yang saya bawa kemasukan air, jadi case-nya bocor. Menggunakan handphone jadi blur. Alhasil harus beli sport cam baru. Kebetulan sport camnya udah datang dan sekarang saya mau review barangnya. Untuk pemesanannya saya beli Brica B Pro 5 Alpha Edition yang LED-nya. Bagaimana kualitasnya kita langsung cek coba di motor. Kebetulan tadi ya kita cobanya sebenarnya untuk kualitasnya saya juga belum tahu, nanti kita cek langsung. Mari kita lanjut ke videonya. Tapi sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa ya like, comment, and subscribe. Makasih. Yuk gaskeun kuy. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. SanDisk ya, tempat memori. Terus ada untuk tripodnya, kayaknya ini tripod. Nggak tahu ini apa nih. Terus ada, nanti kita cek ya, kurang tahu juga nih barangnya apa. Terus ada tasnya dari tenda apa, bukan dari tenda sih, dari kue-kue ya. Oh ini yang ini tripodnya, tripod ininya produk dari Yunfeng. Terus ini untuk di helm, ini tas buat baterai kayaknya. Terus kita dapat memori yang 16 GB ya, yang itunya 10. Terus ini apa ya, dapat memori kayaknya. Terus ada yang utamanya kamera B Pro 5 Alpha Edition yang LED-nya ya, datang. Yuk kita buka yuk. Oh masih disegel. Buka dulu segelnya. Sip. Untuk kamera ini utama bagus ya, lumayan ke ininya. Nah seperti biasa, masih ditutup ya, masih disegel. Kalau untuk penggunaannya seperti biasa on off. Ini untuk setting, nanti di resolusi juga bisa. Ini untuk pengambilan. Itu aja sih, semuanya sama biasanya kalau soal sport cam. Kita lihat baterainya ya. B Pro 5 900 mAh. Oke. Sekali ya. Oke, ayo saya coba nyalain ya.
Ini untuk foto, pencet lagi tombol yang ini ya, masuk ke kartu memori. Yang ini setting, di sini ada setting, pencet yang ini untuk naik turun. Itu aja sih rata-rata umum ya. Untuk di sini ada USB, ini untuk memorinya. Oke. Casing yang pertama. Nah, tali ini buat di sabuk kalau nggak salah nih. Ini buat di helm, di perlengkapan ini buat di motor. Terus ada buat lapel kameranya ya, kabel casan. Dapat stiker bro, ada stikernya. Oh 3, dapat stiker 3. Ini untuk cadangan, double tip, sama buku manual bahasa Indonesia ya. Oke, segitu aja. Kita coba ya untuk kameranya, gimana kualitasnya. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now. Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want
want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me.